Èngghi, mangkèn nèka kan marèna bâdâ orèng sakè', sakè', sakè' kabbhina, pas bâdâ isu to'on. Tok-tok labâng, "Assalamualaikum," otabâ lok-olokan, panè sambit, matè. Kan bâdâ sanèka rè'-bâri'. Bânnya' è Katapang nèka sè malem lok-olok, "Ka', Bu'," marketthek sè lakè' bân sè binè' è dâlem ta' kalowar. Ghi' lagghu kapan kalowar? Sepeda motor èlang. Teppa' ka malèng sepeda sè malem aja. Salaèn nèka bâdâ faidana. Gara-gara bâdâ sakè', kaulâ bân ajunan mangkèn li khamsatun èbâca polè, tibbil qulub èpalpal. Burdah bân malem aoncoran ka embong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, guru bhâdhân kaulâ sareng guru ajunan. Ajunan sè molja Kyai Haji Thohir Asy'ari sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Khozin Marhawi jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Zubair Ibnu Murad, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Hudaifi, ajunan sè molja Kyai Haji Dumairi, bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon alèngghi, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu. Karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon, namong dâ' ka sadhâjâ, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo pini seppo secara khusus sè nyeppowèn dusun, sè nyeppowèn kampong, tor jhughân sè nyeppowèn dhisa secara istimewa, beserta seluruh jajaran tokoh masyarakat yang hadir. Sahibud da'wah wa sahibul manzil, èngghi ka'dinto keluarga besar dari Bapak Haji Dahlan, sè ka'dimma è kasempadhân mangkèn abâdâ'aghi acara 1000 arè, otabâ haul yang ketiga dari almarhum Al Ustadz Siddiq. Nèka fotona, ghi? Ngghi. Samoghâ'â sareng Allah, almarhum Ustadz Siddiq èsapora'a sadhâjâ dhusa-dhusana. Bân sareng Allah ètempa'aghina è tempat sè saè, termasuk dâri kebbhun, dâri pan-saponapan kebbhun sowarghâna Allah è alam barzah. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, ngèrèng kaulâ sareng ajunan kasempadhân mangkèn asokkor dâ' ka Allah. Sè partama, kaulâ sareng ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè Islam kalabân iman, ka'dinto nè'mat sè palèng rajâ, sè ta' bisa èporop kalabân ponapa'a bisaos. Sè nomer duwâ', kaulâ ajunan dâpa' katellasan Idul Adha, bahkan mangkèn bisa rabu nèka kèng nonjhu'aghi sè partama, kaulâ sareng ajunan sareng Allah sehat. Ngghi. Karna mon songkan ta' kèra rabu ka' kanto. Mangkana nèka sokkorin èman ka'dimman mangkèn sakè' nèka osom. Mala bâdâ sè ngoca', "Mon ta' sakè' mangkèn nèka andi' otang." Alhamdulillah, ghulâ marè majâr dâ'-adâ' èngghi. 15 arè. Dhâddhi mangkèn nèka sakè' kabbhi, mon Madhurâ nèka dâri Kramat Bhângkalan sampè' Dungkè' Songennep sakè' kabbhi. Sè nomer duwâ', nè'mat sè palèng rajâ, rabuna ajunan ka' kanto nèka nonjhu'aghi sampèyan nèka odi'. Karna mon sèdhâ ta' kèra entar ka' kanto. È man-kamman ghellâ' èdhâbuwâghi sareng kèyaè, osom orèng matè. Karo mangkèn nèka matè osom. Mon lambâ' kan karo osom lajângan biyasana. Osom enteran, osom manja, mangkèn nèka matè nèka osom. Bânnè karo è lobu' makè è Durjân padâ, matè saarè duwâ', saarè tello'. Sampè' bâdâ è dhing compo' nèka ta' osa sèyarraghi, ta' èbâghi sèyarraghi. Anapa? Panè sèyarraghi sè sakè' ngejjhit matè kèya. Dhâddhi, alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan sareng Allah èparèngè omor. Mon bâdâ sè songkan, mandhâr bi' Allah èpabârâs songkanna. Sè ghi' ta' songkan, mandhâr terros ta' songkan. Ajunan sè bâdâ mandhâr lanjhângnga omor. Mon parlo, mandhâr ta' tè-matèya. Apa-napa mè' kasokan. Lha mangkèn sanèka. Ketika èdu'aaghi ta' matè, ghulâ bi' sampèyan nèka ta' parcajâ, nèka nonjhu'aghi ghulâ bân sampèyan yakin jhâ' ghulâ bân sampèyan bhâkal. Kèng coma sè nyama manossa nèka heran, mon èkandhâi matè nèka sossa. Èngghi. Aslina sanèka. Mon dhân ghulâ, ghulâ nèka mon èkandhâi matè bân ta' matè, ghulâ sossa'an mon ta' matè. Mon pas ghulâ èro jhâ' matè, ta' endâ' ghulâ. Napè kalakowa, Ka'? Èngghi mon ghi' omor 30 nga' mangkèn, bhâdhân sehat, ghighi ghenna'. Omor tos 40. Bhâdhân ngoronyo kabbhi, mata burung. Ghighi karè tello'. Ko' sapè ta' èdhi'. Ko' ajâm lo' bisa. Ta' osa ko' ajâm ko' sapè, ngakan tettel, sella tettel ta' èkollè, ghighi cekka' ka tettella. Napè kalakowa? Abinèya polè la tadâ' setrum. Osa abinè polè, jhâ' sè bâdâ la to' temmanè tegghu'. Èngghi. Oca' balakè, iyâ, Dè. Ko' mon la kakè mè' adâ' setrum, ko'. Iyâ, adâ' mon la towa èlang. Mangkana ghulâ andi' tatangghâ, dhi' bâri' nèka adhingghâl omor anyar, nèka omor 140. Nèka molaè dhimèn ghâbây cam-macaman, bilâ kan engko' sè matèya, ko'. Ghulâ lambâ' nèka sempat mèkkèr, mè' bisa terro matèya nèka. Ngatèla' rèng matè nèka lho, kompoyya matè, bilâ engko' sè nompa'a kathèl, jiyâ. Entar ka bhungkana kajuna dâjâna romana, jhâ' li-ghuli, cong, arè tang dhingdhing arè ghu'-lagghu'. Èro ngalèyaghi kobhurân bhârâng, sampè' bi' tatangghâna èkoca', "Enjâ' kakè mè' terro matèya tho', Bâ?" "Iyâ, cong, jhâ' è lem kobhur nyaman, ta' ghina bhâjâng, èko. Ta' ghina pasa." Ta' karo nyaman dhung-tèdhungan ngèdingngaghi radio, èko. Ngèbâ radio cang dhibi' ghellâ'. Ètanya'aghi, "Lè mon baterèna tadâ'?" "Iyâ mellè, iyâ ghu ta' bâdâ rèng ajhuwâl," èko. Nèka omor 140, lebbi ghulâ èpèkkèr mangkèn ternyata kaulâ sareng ajunan ka'dinto ketika èbahas masalah matè, sossa luar biasa. Tapè justru lebbi sossa mon pas èro jhâ' matè. Èngghi mon ghi' omor 30, 40, ta' matè nèka senneng. Kèng mon omor tos 50, 200, 300, ka'emma'a mon ta' matè, Ka'. Ngalèlèngnga ka tatangghâ, kandhâ la ta' tao, jhâ' dhing ngodâ kabbhi. Èngghi napa èngghi? Ngakana bhârâng la ta' bisa, tèdung ronyo kabbhi. Dhâddhi kaulâ bân ajunan asli sè èpèkkèr nèka bânnè masalah matè ta' matè, tapè sango kaulâ ajunan ketika matè nèka napa? Ya, sementara kaulâ sareng ajunan ketika bâdâ è dhunnya, dhunnya nèka arta bân saèssèna nèka maloppa kaulâ ajunan dâ' ka Allah. Èngghi napa èngghi? Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa ma hadzihil hayatud dunya illa lahwun wa la'ib, wa innad daral akhirata lahiyal hayawan, law kanu ya'lamun." Odi' è dhunnya nèka aslina coma duwâ' èssèna manossa. Sè partama, lahwun. Napa lahwun? Parkara sè maloppa dâ' Ghustè. Itu mon teppa'na pèssè, loppa ta' loppa? Kaloppaè. Ta' osa pèssè, tempona asaka' bhâi Jum'at èkaloppaè sabhâjâng. He, li, li, li. He, li, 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 èko. Masjid Tarhim, salatu wassalamu alaik, ya basyiral huda, ya Rasulullah. Tatangghâna ngoca', "Ta' Jum'at, Kè'." Lah dinah ra ghâllu, Kè', tangghung, masa' la Pangèran ta' tao jhâ' engko' asaka' èko. Èterrossaghi, ta' bettha panabit sapèna atolè pas angar Jum'at. Makè sapèna maènga' kèya. Lamon ghi' odi' kaulâ bân sampèyan, ternyata dhunnya nèka lakar tempatta maloppa dâ' Ghustè. La pantas Rasulullah pernah menyatakan, "Saya'ti zamanun 'ala ummati," bhâkal dâteng bâkto dâ' ka ommat kaulâ, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "yuhibbuna khamsan wa yansauna khamsan." Nanti di akhir zaman, ada sekelompok manusia lupa kepada yang lima, cinta kepada lima yang lain. Lebur ka lèma' parkara. Tapè sè palèng bahaya, lèma' parkara sè laèn èkaloppaè sareng manossa. Torè mangkèn ghi'-ghighi' nèka dâpa' napa bhunten? Mon la dâpa' kaulâ bân panjhennengngan mandhâr bi' Allah èpasalametta. Amin. Yang pertama, nanti di akhir zaman, kata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah." Bhâkal dâteng sèttong bâkto dâ' ka ommat Nabi Muhammad, sè bâkto ka'dinto nonjhu'aghi bahwa kiamat nèka ampon para'. Lebur dhunnya, lebur odi', wa yansaunal akhirah, loppa jhâ' bhâkal bâdâ kaodi'ân akhèrat dâ' kaulâ ajunan. Lebur kaodi'ân dhunnya nèka bhunten ta' bahaya, tapè loppa jhâ' bhâkal bâdâ akhèrat ka'dinto bahaya. Lambâ', Pa'. Dân ghulâ ghi' enga'. Taon 99, taon 98, ghulâ ghi' omor 10 taonan. Nèka orèng mon along-polong nèka biyasa, akantha akhèrat nèka biyasa. Dâ' remma kè' iyâ ghu'-lagghu' sè matè. Ta' iyâ, Ka', koca'na bâdâ Mungkar Nakir apa sè èjâwâbbhâghi nè. Along-polong akantha akhèrat nèka biyasa, lambâ' akantha kobhurân biyasa. Mangkèn nèka rèng along-polong nèka mon ta' akantha mobil, akantha roma, akantha pèssè. Mè' tokang, jhâ' ghulâ kèya sè akantha ampon. Èngghi. Artinya sudah ada pergeseran nilai. Lambâ' taon 99, setiap mosolla nè'-binè'an nèka maca sholawat yang ditulis oleh Al-Imamul Jalil Abdurrahman Ad-Daiba. "Tsumma arudduhu minal arash qabla an yabrudal farash wa qad nala jami'al ma'arib." Sallallahu alaihi. Nèka nè'-binè'. Lakè' maca burdah neng è masjid. "Saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badru fi dajim minadh dhulami, wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami." Ya Maulaya shalli abada ala habib. Lah, lambâ' nèka biyasa maca burdah nèka. Ghân taon 2000 ka budi, teppan è TV, teppan è HP, taon 2010, akhèrra pas èlang burdah nèka. Alhamdulillah, carana Allah mabâli polè nèka ghâmpang, èpasakè' kabbhi manossa. Alhamdulillah, mangkèn bânnè karo è masjid sè maca burdah, haram karo embong aburda'an. Èngghi. Bân malem. Dhâddhi Pangèran carana mabâli nèka cè' ghâmpang ka manossa nè. Èngghi. Dhâddhi mangkèn panyakèt nèka ghulâ bân sampèyan sossa. Tapè sisi laèn, enga' ka dhâbuna ulama, "Masaibu qaumin 'inda qaumin fawaid." Musibah sèttong kaum dâ' kaum sè laèn nèka bâdâ faidana. Gara-gara bâdâ sakè', ghulâ bân ajunan mangkèn li khamsatun èbâca polè, tibbil qulub èpalpal, burdah bân malem aoncoran ka embong. Dân ghulâ kèngèng sekitar samèngguwân nèka kaonjhângan dâ' ka èra Pasongsongan Sumenep. Mobil ghulâ nèka hampir macet tengnga jhâlân gara-gara bi' orèng aburda'an. Ngèbâ oncor, lakè' binè', sè binè' bâdâ è adâ', sè lakè' bâdâ è budi. Ghulâ mèkkèr, nyaman mon aburda'an nga' nèka ca'na ghulâ, colo' ka burda, mata ka tongkèng. Sè binè' pas è adâ' aoncoran, pas bâdâ sèttong binè' kalambhiyân kettat, mè' semmo lempo, lebur nga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa rowa. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Jhâ' kodhu kèng sè aburda'an kalompong, jhâ' makè ghulâ sè nyalèpa mobil nèka macem èma nèka pèkkèr. Jhâ' pas rèpot ghulâ lem mobil mella' paddhâng bengkong jiyâ. Mon pas meddhem bân supir bhârâng ètabrak bengkong jiyâ. Kèr-pèkkèr pola jhâ' nyalèpa bâ mobil kaadâ' èpèkkèr polè, èman mubazir karè bâdâ ta' ètègghun. Bânnya' ghu ta' lebur, Ka'. Jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Khuffatin nar bisyahwah," mon la jhâlân ka naraka napsona nèka pastè lebur. Mon bâdâ rèng lakè' ta' lebur ka nga' nèka, yâ kèng pasuntik ta' bârâs nèka. Apa ca' ghellâ' ongghuwân? Ghulâ ngoca' lebur bi' sampèyan la-ghellâ', dhika sampèyan berri' tojjhânan bân ghulâ. Lah, burda'an-burda'an saè kadhi mangkèn. Èng langkong saè jhâ' apolong lakè' binè', ma'lè ta' terjadi ikhtilat al-muharramah. Dhâddhi ma'lè ta' terjadi percampuran yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tako' ta' eppo' antara ghânjhârân bi' dusana. Dhâddhi palakèng kodhu aburda'an, lakè' saos ka embong, binè' jhâ' noro'. Binè' terro aburda'anna, langkong saè, pèsa saos. Binè' padâ binè', lakè' padâ lakè'. Oh, sè binè' tako' mon apèsa apolonga bhâi, saè sè lakè' bâdâ è adâ', sè binè' sabâ' è budi saos. Kèng sambi tolè tako' èlang ghân sèttong, ghi. Mangkèn nèka osom panyakèt lang-èlangan mangkèn nèka. Ta' ènggi? Ènggi, mangkèn nèka kan marèna bâdâ orèng sakè', sakè', sakè' kabbhina, pas bâdâ isu to'on. Tok-tok labâng, "Assalamualaikum," otabâ lok-olokan, panè sambit, matè. Kan bâdâ sanèka ri'-bâri'. Nèka beredar di masyarakat. Akhèrra kapan bâdâ rèng lok-olok, kan mon dâ' sowarana tako' sè nyambidhâ. Arapa? Tako' matè. Bânnya' è Katapang nèka sè malem lok-olok, "Ka', Bu', marketthek sè lakè' bân sè binè' è dâlem ta' kalowar." Ghi' lagghu kapan kalowar? Sepeda motorra èlang. Teppa' ka malèng sepeda sè malem ajâ. Akhèrra ghulâ sè pidato man-kamman ghulâ pas ngabâlâ, sènga' sampèyan orèng lobu'. Mon bâdâ orèng nga'-tengnga malem tok-tok-tokan labâng, mon bâdâ orèng nga'-tengnga malem lok-olokan sampèyan, pala ta' èsambidhâ, jhâ' sambidhi, kèng jhâ' malekko' entarè kalowar, ghi. Sè binè' neng-enneng è kamar, sè lakè' kalowar, tèngghu dâlem kaca ghâllu. È lowar sè sowara nèka bâdâ orèngnga napa tadâ'? Mon adâ' orèngnga, berarti nèka sètan. Carana, maca'aghi ayat kursi. Samponna dâpa' ka bâcaan, "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim." Nèka bâca pèttong kalè. Dhâddhi ayat kursi bâca sakellèyan, "Wa la ya'uduhu" bâca pèttong kalè. Mon lakar sètan nyèmpang nèka. Kèng mon èjhellingngaghi pas bâdâ orèngnga, lebbi pas maso' ka kandhâng orèngnga nèka. Lha nèka bi' sampèyan ayat kursina nèka sabâ', ayaddhâ sabâ', korsèna kala' empènthongngaghi ka cèthagghâ, jâ. Lha nèka nyamana malèng, ghi. Èngghi, lha bânnya' sapè èlang Katapang, Ka'. Talèngè' bânnya' kassa'. Sapè èlang, sepeda motor èlang. Yâ, jiyâ èolok, jiyâ. Tako', ta' on buru ka dâlem kabbhi matèdung. Ta' sa'-kassa', abulung buko. Kapan ghi' lagghu, alhamdulillah, sapèna lega kandhângnga. Dhâddhi, mon sampèyan ghu' lagghu bâdâ lok-olokan, pala ta' èsambidhâ, jhâ' sambit, kèng jhâ' buru, jhâ' nyèmpang, tèngghu ghâllu, napa sè lok-olokan nèka, ngghi? Karena mangkèn nèka bi' orèng diambil manfaat. Dhâddhi, sabâgiyân bâdâ sè andi' musibah, sabâgiyân andi' kepentingan lain, justru mengambil faidah. Ghulâ bân sampèyan nèka jhughân ngala' faidah sebagai orèng Islam. Sè sakè' nèka tarètan ghulâ bân sampèyan, sossa ghulâ bân sampèyan. Kèng makè sossa, jhâ' sa-sossa ghâllu, tako' ghulâ bân sampèyan matè bi' sè sossa. La bânnya' matè bi' sè sossa. Noro' sossa. "Man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minna." Mon ta' noro' sossa ka urusanna orèng Islam, bânnè ommatta Kanjeng Nabi, kèng jhâ' sa-sossa ghâllu, Ka'. Pabânnya' adhâ'âr sampèyan mangkèn, pasèhat, pabânnya' ajemmor, jhâ' nya'-bânnya' pèkkèran. Sè sèdhâ, èpadâ remma jhâ' la sèdhâ, du'aaghi mandhâr maso'a sowarghâ. Sè songkan, jhâ' moy. Parèngè kencor, parèngè jhâi, campor bân bâng potè, nèka bânnya' jhudhu. Karna sakè' mangkèn nèka ta' padâ bi' sakè' lambâ', ta' ènggi? Ta' padâ laèn, Ka'. Mè' tokang, 15 arè ghulâ ngoddi dâ'-adâ'. Orèng jhâ' adâ' sakè', ghulâ sakè' kadâ' ri'-bâri'. Mangkana ta' andi' otang ghulâ. Mon ta' andi' otang majâr, oi. Mandhâr bi' Allah padâ salamet kabbhi, amin. Sè ghi' ta' songkan, mandhâr ta' songkana. Sakè' mangkèn nèka bâk nè-bânnèyan, lambâ' nèka orèng sakè', mon tèdung istirahat nèka ollè sanyamanan bhâdhân. Mangkèn nèka bhunten. Tèdung nèka briksang jâgâ kapinterran, maghuli cèthak nèka cè' malaradhâ. Dhâddhi makè tèdung jâgâ nèka cèthak nèka kapèlengngen, cèthak attas kapèlengngen, cèthak bâbâ kapèlengngen sakalèyan. Nè' kènè' aghellâ' enga' sè ngartè kakè. Enta' lebur kaddhâ jâ sambi kakan. Lambâ' nèka bâdâ sèttong hadis, orèng mon sakè' nèka toron empa' malaèkat. Sè partama, nyabut ennorra mowa. Mangkana orèng mon sakè' nèka mowa pastè ta' saè. Sè nomer duwâ', nyabut rassana dhâ'ârân. Mangkana orèng mon sakè' nèka kadhâ'ârân ta' patè nyaman. Sè nomer tello', nyabut kakowadânna bhâdhân. Mangkana orèng sakè' nèka lemmes. Sè nomer empa', nyabut dhusana. Kèng dhân ghulâ yakin sakè' mangkèn nèka malaèkat sè toron bânnè empa', insyaallah lèma'. Arapa? Èlong pas tengngel mangkèn. Kaobâ-obâ ta' ngèdhing sakè' mangkèn. Èngghi napa èngghi? Makè nya' om yodiyaghi ri mason ta' bisa, kèng mon kapèpè kènèng jâ-kajâ bi' ghulâ ghi' nèngghi. Kèng mon mènnya', ya Allah, ca'na ghulâ mè' pas nèka sakè' mangkèn nèka. Dhâddhi kala' faidana, ngghi. Tarètan sè sakè', ya entarè, karna termasuk kewajiban ghulâ ajunan nèka nyandhâ' orèng sakè'. Cuman nyandhâ' tatangghâ sè sakè' nèka bâdâ carana ca'èpon ulama. Mon nyandhâ' orèng sakè' nèka jhâ' ngèbâ dhâ'ârân, lebbi sakè' mangkèn nèka ta' adâ' endâ' ponapa sakalè. Anapa? Mon sampèyan ngèbâ dhâ'ârân, nèka sè lempo panakanna. Jhâ' dengan nyandhâ' orèng sakè', wah, ngèbâ roti, ngèbâ lanas, ngèbâ anggur, ngèbâ, ya, bok-tèbok kan panakanna sè sakè'. Sè sakè' pas apèsowan, pappa'an takaè na'-kana' jâ' ko. Tanggi, ghi' bârâs mènta paon nang kottha, èberri' ka pantompes pas èbâghi kabbhi. Ya, adâ' tang panakan po-lempo èko. Mon nyandhâ' orèng sakè' nèka abhâkta obâng, tèghâl makè ta' bânnya', Ka', 10.000. Makè 10.000 mon entar kabbhi nyaku ta' ollè 3 juta nè. Tanggi. Kan bisa kènèng ghâbây tambâna atamba. Bân ca'èpon Al-Habib Abdullah Al-Haddad, nyandhâ' orèng sakè' nèka kodhu neggu'. Karna mangkèn polana corona nyandhâ' pas dijhâuna sakejjhâ' pas molè. Nèka aslina masakè' ka parasaan orèng sè sakè'. Dhâddhi sampèyan nèka sokan kèng kalowar dhâggi' abâcco, neggu'. Nyandhâ' orèng sakè' nèka mon ta' neggu', ta' ènyamaè nyandhâ'. Makè dâpa' ka romana, ca'èpon Al-Habib Abdullah. Kèng mon ta' neggu' nèka ta' ènyamaè Iyadul Marid. Dhâddhi nyandhâ' orèng sakè' neggu', tanya'aghi, "Apana, Lè', sè sakè' kakè, Lè'?" Tegghu, oh iyâ, Lè', kakè, jâ'. Dinah, Lè', dâr bârâs, sanèka, Ka'. Jâ' tor kadhâng, ghulâ bi' sampèyan nèka nyandhâ' rèng sakè' nèka, pas ampo bânnè pos ngaposè, ampo ko'-nako'è. Mangkana bhidhâna bi' Kanjeng Nabi kan sanèka. Kanjeng Nabi nè mon nyandhâ' rèng sakè', Kanjeng Nabi nyandhâ' ghi' lagghu lem-malem bârâs. Percis bân rèng lobu' rèya. Nyandhâ' ghi' lagghu rè'-narè' matè. Ara, cè' ko'-tako'è. Kakè cè' sakè' apa, Lè'? Tao ko' rè, Ka'. Tang èlong peng-peng ghun ngèdhing pa-apa sakalè, kakanan jâ' pata èghâressa tang cèthak. Adhu, palang, Ka'. Arapa, Ka'? Tang tatangghâ kan enga' kakè jâ' èghibâ ka Bhângkalan. Maso' Rebbhu Kemmès matè, Lè', èko. Iyâ matè ongghu rè'-narè' rèya. Bânnè bi' corona jantongnga aleddhu'. Dhâddhi nyandhâ' rèng sakè' nèka pos-aposè. Dinah, Lè', pasabbhâr, mon karo panyakèt nga' kakè jâ' enjâ' ontong, Lè'. Mala kakè jiyâ, Lè'. Ontong mon sakè', satèya rè mon sakè' ta' kèra matè. Sè sossa, Lè', mon ta' sakè', ampo matè. Dâ' kapan molè sè nyandhâ' matè ongghu. Dhâddhi cara nèka cara pos-ngaposè nèka kalabân cara bhâghus bhâsana, bân tegghu'. Coma bâdâ atorra è dâlem Islam, negghu' ka orèng sakè' nèka kodhu padâ. Pola sè sakè' lakè' sè negghu' la. Sè sakè' binè' sè negghu'. Jhâ' dhing sè sakè' paraban, pas lakè' kapètto lèr-kèlèran. Sakè' apa kakè, Lè'? Tao gres-gres, Ka'. Ro-moro negghu' ka bengkong. Iyâ, anga', Lè', èko. Yâ. Pon. Dhâddhi mandhâr bâdâna kondisi ka'dinto, dhâddhi lan-jhâlân kaulâ ajunan abâli polè ka Allah. Amin. Alhamdulillah, mangkèn bâk tako' ghulâ bi' sampèyan, dhi' bâring bâk nakal sè abhâjâng, mangkèn abhâjâng polè. Dhi' bâring sè ta' awirid, haram mangkèn pas sello'an tasbih. Kèr-pèkkèran tako' matè. Kapan ghi' cèthak, bâdâ ghi' pas engko' sè matèya kadâ' èko. Dhâddhi carana Allah mabâli cè' ghâmpangnga, ngghi. Mangkana ca'èpon Gus Dur, kalawan Allah Kang Moho Suci kodhu rangkulan rinu lan wengi, ditirakati, diriyadhahi. Dzikir lan suluk, jhâ' nganti lali. Dzikir lan suluk, jhâ' nganti lali. Ya Rasulullah. Salamun alaik ya rafi'asy Atfatan ya ji. Ya uhailal judi wal karami. Ya uhailal judi wal. Lha kodhuna nga' mangkèn nèka. Sabbhân arè, rino wengi, sèyang malem, kodhu ka Allah akantèng kaulâ panjhennengngan. Ketika sakè' kabbhi kaulâ bân sampèyan sadar mangkèn, tadâ' tempat abâli, tadâ' tempat akantèng kecuali dâ' Ghustè. Akantèng ka sèra kaulâ bi' sampèyan mangkèn? Akantèng ka dokter, sè èghibâ ka ma' sakè', matè. Tanggi. Sampè' tako' mangkèn orèng sè èghibâ ka dokter. Sèra mangkèn kaulâ bân sampèyan sè èandhâllaghi? Tatangghâ, sakè' kabbhi. Akhèrra kaulâ bân sampèyan mangkèn burda èmaos è man-ka'dimman, shalawat èmaos è man-ka'dimman, abâli ka Allah. Mon la manossa abâli ka Allah kadhi mangkèn nèka, èterrossaghi bi' Gus Dur. Uripe ayem, rumangsa aman, dununge rasa tandha yen iman, sabar narimo najan pas-pasan, kabeh tinakdir saking Pangeran, kabeh tinakdir saking Pangeran. Oneng artena sampeyan? Apa dha ta' tao ne bâreng ko' mendha? Lha mungkin mon ngangghuy bahasa lobu' sanèka palèng. Odhi'ing nyaman, rassana aman, manteppa atè, tandhâ kèng iman, sabbhâr narèma Sanajjhân odi' pas-pasan. Bânnè mas pas tabunan, bânnè, ya. Sakabbhina takdir dâri Pangèran, sakabbhina takdir dâri Pangèran. Ya Rasulullah, salamun. Ya Rafi'asy Atfatan ya ji. Ya uhailal judi wal, ya uhailal judi wal. Mandhâr kaulâ sareng ajunan ta' èdhâddhiyâghina orèng sè loppa jhâ' bâdâ akhèrat. Amin. Lebur ka dhunnya, bâ, kaulâ bi' sampèyan mon ta' lèbât dhunnya lo' bisa, ngghi. Dhunnya nèka lèn-jhâlân, mangkana ca'èpon Allah èpakon jhâ' kaloppaè, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya." Akhèrat pakaadâ', dhunnya jhâ' kaloppaè. Ngghi? Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan polana entar ka akhèrat, polana abahas kobhurân, pas ambu sè ngala' dherrep. Pas ambu sè kajhâbhâ, pas ambu sè alako, pas tasbih èpotter paimaman molaè sobbhu sampè' dhuhur, enjâ' mattowana lèbât pas ngoca', "Potter tasbihna, Cong, dhâggi' mon lapar kella tasbihna jâ' èko." Mon ta' toras sènger-sèngerra tasbih rè'-narè' ngèya. Bhunten alako, kèng jhâ' kaloppaèn, jhâ' bâdâ nèka sè pertama. Jadi nanti di akhir zaman, kata Rasul, akan ada sekelompok manusia. Manusia itu cinta terhadap dunia dan lupa akan adanya akhirat. Yang nomor dua, akan ada sekelompok manusia yuhibbunal mal wa yansaunal hisab. Lebur ka pèssè, kèng loppa jhâ' pèssè nèka bhâkal èbitong. Lebur ka arta, kaloppaè jhâ' arta nèka bhâkal ètanya'aghi. Sadhâjâ partanya'an nèka coma sèttong è akhèrat. Masalah omor tanya'aghi sèttong. Èghâ' apa omorra kakè? Ibadah sèttong ètanya'aghi, kèng mon urusan masalah arta nèka duwâ', min aina wa fima anfaqta, dâri dimma dhunnyana kakè? Halal malaèkat. Lha, marè halal è padâ emma, èkabelli togel. Lha, jiyâ makè halal budhu marèna. Ngghi? Dhâddhi arta nèka duwâ', dâri ka'dimma arta èkaollè, bân èpaka'kemma arta nèka èinfakaghi. Lha, terro kadhâng dhunnya nèka sè maloppa kaulâ bân sampèyan. Padahal dhunnya nèka kaulâ bân sampèyan bisa dhâddhi lan-jhâlân sowarghâ. Èngghi, aslina dhunnya nèka èpatoro' ka kaulâ bi' sampèyan. Manossa nèka tadâ' sè andi' dhunnya aslina. Torè, kaulâ bi' sampèyan lahir, bâdâ sè ngèbâ sepeda engkal. Sepeda engkal, jhâ' ta' bângèbâ. Tarik napas, keluarkan. Tarik. Nèka samalem ampo ta' marè, ta' èngghi? Ma' tokang, bâ tokang jhâ' binè ghulâ rembi' ghulâ noro' ka dâlem. Binè ghulâ nyandâr, ghulâ ngèdingngaghi kabbhi. Tarik, na', tarik. He'eh, keluarkan. Terros, na', terros. He'eh, terros, terros. Sakejjhâ' aghi' terros. Oe! Oe! Lha, mon sanèka makè sè lakè' lega, ta' èngghi? Rèng lakè' nèka mon ghi' ta' rembi', makè ta' noro' ajhân è lowar, bingung ka bârâ' ka tèmor, ka lao' ka dâjâ. Kèng rèng lakè' makè bingung, roko' ghi' abi' pa' bungkos. Lah, manusia itu lahir tidak ada yang membawa harta, lahir kaulâ ajunan ta' bângèbâ abhângkang. Abâli ka Allah kaulâ ajunan maso' ka kobhurân, bâdâ sè ngèbâ dhunnya? Tadâ', pasoghi manossa, tello lapes, Ka'. Palèng eppol lèma', adâ' essa'eng, adâ' jhâi'eng, mon parlo kaènna èmèlèyaghi sè palèng jhubâ'. Èngghi, pasoghi manossa, nèka pagghun. Pabânnya'è sampèyan tanana, haram kobhurrâ pagghun ngampong ka tanana orèng. Ta' kèra èghebbhuk kobhurrâ ghi' adâ' langghârrâ, ngghi. Kan èngghi. Manossa nèka lahir ta' bângèbâ. Abâli ka Allah, ta' bângèbâ dhunnya, kèng ngala' patoro'an sakejjhâ'. Mon èkèr-pèkkèr bi' ghulâ bi' sampèyan, pèssè bhâi ghu bâdâ rèng andi' pèssè aslina. Ta' karo kèng lur-sulur ten-ghânten ngangghuy pèssè. Ta' èngghi. Sampèyan ngala' dherrep ollè pèssè 50.000, molè ka roma. Sè binè' ngoca', "Bherrâssa tadâ', Ka'." Dâ' emma 50.000, ngallè ka tokang juwâl bellè bherrâs. Ta' èngghi. Sè juwâl bellè bherrâs kalowar sapèdana, pas bensinna tadâ', 50.000 ngallè ka tokang juwâl bellè bensin. Sè juwâl bellè bensin aroko', acolong cè' acep-keccepan tadâ' roko'. Ngallè ka tokang juwâl bellè. Ta' karo lur-sulur ten-ghânten ngangghuy pèssè manossa. Sampèyan mon èberri' pèssè soro jhâ' angghuy, endâ' sampèyan. Èberri' 100 juta, Ka', ya' kabântal, Ka', èko ghâ' nampa. Jhâ' ta' lembu, ta' ngowa bântal kebbhus bhâi. Kèng manossa terkadang ketika neggu' dhunnya nèka pas èkaloppaè, jhâ' nèka dâri Allah, kèng ro'-patoro' bâdâ hak na'-kana' yatim, bâdâ hak orèng mèskèn, bâdâ hak masjid. Ngghi? Ngghi napa ngghi? Sakejjhâ' aghi' nèka bâdâ jatèman, Ka'. Sè andi' pèssè, jhâ' nya'-bânnya' sakonè' sè pentèng aberri'. Karna dâri sadhâjâ arta ghulâ bân sampèyan bâdâ hartana na'-kana' jatèm. Jhâ' terkadang sala ta' aberri' ongghâ kèya ka attas panggung. Obu sè èosar dhing jatèm èpasalsal. Sala ta' aberri' ghi' ètanya'aghi, "Eh, embung kakè marè alakè yâ èko?" Ajiyâ sala ta' aberri'. Bânnè, bânnè kanto, bânnè kanto, Ka', sapora, Ka'. Bânnè. Adâ', mon è kanto, ah. Adâ' sè bânnya' nèka neng Jhâbâ, Ka'. Jhâbâ Tèmor. Neng Jhâbâ Tèmor nèka neng-enneng ghi. Mon è kanto ta'? Adâ', entar dâ'-adâ' mè' mayam bâ' molè lagi ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, mangkana ca'èpon ulama sering saya nyatakan, manusia itu lahir kalabân kabâdâ'ân tanang nèka mergem kabbhi. Tèngghu bâji' pastè tanangnga mergem kabbhi. Nèka ca'èpon merupakan filosofi isyarah, manossa nèka andi' tabi'at sanèka. Andi' tabi'at terro ngadhibi'na, terro jhung nya'-bânnya'na, terro dhing dhibi'â kabbhi nèka manossa. Sè è kamma, è Durjan padâ. Sè dâggu' mik, dâ'-adâ'. Bâ, mon ta' èyakot ko' èpènthong dhi bâbâ ka' èngghi. Pas karo orèng kabbhi jhubâ' mon pas sè ngoca' bhender, bahaya rèya. Padâ. Padâ sanèka kabbhi ka' manossa. Mangkana mon ta' kalèro manossa bi' hèwan sara'an manossa. Ketthang, mon nemmo gheddhâng massa' sèttong, sè massa' èkakan buru ketthangnga. He, mon teppa' ka rèng Durjan, sè massa' èkakan, sè matta èpèkol è karbit ka'. Mangkana sanèka manossa nèka. Dhâddhi manossa nèka andi' tabi'at nga' nèka. Atahlil, sapora bânnè tahlil mangkèn bânnè. Atahlil bâdâ rèng matè ro atahlil dâi. Tempona amin, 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 pas nasè' èpakalowar. Makè sambi amin, ghu ta' ghi' sempat mèlè jhuko' sè jâ'-rajâ'ân. Amin, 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 nè' kènè' èpajhâlân. Amin, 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 kènè' èpajhâlân. Amin, amin, kapan rajâ pas èsabâ' dâi, Ka'. Bânnè, bânnè è kanto nèka. È Jhâbâ. È kanto Jhâbâ Tèmor kèya ghi. Bi' ghulâ nyagghu maso' Bali kanto nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah itu manusia, badan manusia akan kembali ke alam barzakh, tidak membawa apa-apa. Rembi' ta' ngèbâ dhunnya, abâli ka alam barzakh, ta' ngèbâ dhunnya. Ana' bân binè akompol, bhâlâ sè jhâu èsosol, èsabâ' ka lèncak bungkol, ka kobhurân mayyit èpèkol. Dhunnya bânnya' tadâ' sè nyanthol, èdina ètorot bungkol. Marghâ dhunnya mayyit ètokol, ana' arebbhu' colo' apolpol. Bânnè ta' ollè soghi, pasoghi, Ka'. Karna mon ta' soghi, sèrè sè nyombhângnga masjid. Mon ta' soghi, sèrè sè nyombhângnga madrasah. Mon ta' soghi, ghulâ bi' sampèyan ta' bisa ongghâ ka Mekkah. Napa-napa polè nga' mangkèn, napa-napa polè sè ta' majâr. Sè majâr ta' mangkat. 2 taon. Ta' ènggi? 2 taon hajiyân kaghâl, lambâ' lockdown, mangkèn PKM, PPKM. Ghu'-lagghu' palèng IPS mon ta' IPA palèng. La bâdâ'â bhâi bân taon. Yâ, bâ lockdown di iskalè lambâ'. Lockdown yâ unjuk rasa, yâ bâ PPKM. Neng-enneng orèng bingung polè. Neng ghi' ngapallaghi polè. Tangghi lambâ' kan PSBB. Ènggi. PSBB, SPBU, Pertamina, ta' tao yâ pokok nglajiyân la. Kan ènggi. PSBB, SPBB, pokokna kabbhi kaè lambâ'. Mangkèn coba PPKM. Taon dâteng, insyaallah penjaskes. Intina ta' bisa mangkat mangkèn. Anapa? Yâ lockdown, yâ. Makè ta' lockdown jhâ' pèssèna tadâ', mangkat bân apa? Kèng mandhâr bi' Allah sè hadir nèka ètakdir ongghâ ka Mekkah kabbhi. Bâ mè' santa' marè majâr, ka. Bânnè urusan majâr, urusan takdir dâri kasokanna Ghustè. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Ah, kor la apal makè fayakun tok la pendhânan, mo. Baca macem-macem. Yasin nèka, Ka', bânnya' ayat sè padâ. Ènggi, dhâddhi kor la apal co'-konco' la nyaman, pon. Apa ca' cem-macem. Yasin nèka mon ta' patè apal, pas mimpin tahlil, pas ta' panegghu', pas ta' patè apal. Satengnga marè Yasinna. Bânnya' ayat sè padâ Yasin, bhâi. Wa ayatun tok tello', in kanat duwâ', ngghi. Mubin tok nèka pètto'. Mangkana mon ta' patè apal pas mimpin tahlil maca Yasin ta' neggu', aslina maca sanèka, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard." Berhubung ta' patè apal, "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Empa' budi pas ngoca', "Lebur, Cong, mèndhâ kas ngakan nèko." La pakè kun fayakun dengan takdir Allah, sè pentèng la aniyat. Andi' kayakinan mandhâr bi' Allah dâpa'a bingkèng arè ka Mekkah kabbhi, mon la ngangghuy kun fayakun Allah tadâ' sè ta' mungkin, ngghi. Sè pentèng la aniyat ghâllu, pamantep niyat nè karna niyatul mu'min khairun min amalihi. Niyat orèng mukmin nèka lebbi bhâghus dâri ngalakona. Maksodda, sampèyan la aniyat, pokok ghu-lagghu engko' ka Mekkah. Marè majâr, Ka'. Yâ, sè pentèng ka Mekkah, Lè'. Jhâ' osa bahas bhâjârân. Jhâ' sè èkakana malarat, bahas bhâjârânna Mekkah. Pokok ka Mekkah budiyân ko'. Entara ka Mekkah, apalagi ka Mekkah bârâ' ta' tekka, entara ka Mekkah tèmor. Dâmma, Ka'? Yâ Mekkasân. Yâ, apalagi ka bârâ' ta' bisa, pentèng ka Mekkah niyat. Nèka mon laèn niyat nèka, Ka', nèka sampèyan umpama pas sèdhâ ta' sampè' dâpa' ka Mekkah, nèka bi' Allah paghun èghânjhâr dâpa' ka Mekkah. Amin, dâ' iyâ, tè. Allah, iwa' duwâ'aghi cengngeng. Mateppa' karè ngapa dinna' rèya? Sampèyan la karè aniyat, ternyata ta' dâpa', paghun ollè ghânjhâ. Sampèyan mangkèn niyat ngajhiyâ ka dâlemma Bapak Haji Dahlan, ngghi, lerres. Pagghella' pokok engko' kèdhi' ngajhiyâ kana', pokok kèdhi' ko' entar ka Pak Haji Dahlan. Ternyata la mantep niyat mangkat ka kanto morib sokona pas tepakpak. Sampè' moto dârâ pas ta' bisa berangkat, pas tèdung. Nèka makè ta' entar ka pangajiân, percis padâ bân sè entar ka kanto, dusana èsapora, ghânjhârânna èparèngè padâ bi' ghânjhârânna sampèyan kèng ta' ollè berkat. Ijâ ta' entar pas èkèrèm ka bengkona dâ' iyâ, Ka'. La ta' ènggi. Mangkana sampèyan ghu-lagghu mon neggu' pangajiân, bâk semmo sengka la pas nyarè bâto antemmaghi sokona pangajiân. Insyaallah bânnè karo dusana sè tadâ', makè dompèddhâ kosong. Pon, mandhâr bi' Allah, kaulâ sareng ajunan èparèngè dhunnya, tapè dhunnya èpabâli ka Allah polè. Amin. Buktèna, mangkèn nè, Pak Haji Dahlan, ghâjâ' berkat jâ-rajâ nèka. Ènggi. Nèka dhunnya nèka èsadhâkaaghi, ketika èbâghi ka sampèyan, nèka sè dhing Pak Dahlan aslina. Nèka bânnè dhing sampèyan. Meskipun zahirra nèka èkala' sampèyan, justru sè artana Pak Dahlan nèka. Ènggi. Mangkana Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Maluka ma qaddamta, wa malu waritsika ma akhkharta." Dhunnyana sampèyan sè èbâghi, "Wa malu waritsika ma akhkharta." Kèng mon sè èlong-polong, sè èsabâ' è compo' nèka bânnè dhing sampèyan. Nèka èrebbhu' na' potona budiyân. Sè kamma sè dhing Pak Haji Dahlan, mangkèn sè èbâghi nè, sè èdhâ'âr sampèyan ghellâ' kabbhi, sè èparèngaghi dâ' ajunan para kèyaè, nèka sè dhâddhi tabunganna Pak Haji Dahlan, pas ghânjhârânna èkèrèmmaghi dâ' almarhum Al Ustadz Muhammad Siddiq. Maka ghânjhârân nèka mangkèn bânnè èbâghi duwâ'. Pak Dahlan umpama ollè ghânjhârân 100, maka sè èkèrèmmaghi dâ' Pak Siddiq nèka padâ 100 jhughân. Nèka saèna dâlem ghânjhârân. Ajunan ghellâ' ca-maca tahlil, ajunan ghellâ' maca Yasin, ajunan ghellâ' maca sholawat, ajunan ollè ghânjhârân 100. Èkèrèmmaghi dâ' ka Al Ustadz Muhammad Siddiq 100 jhughân. Pas èkèrèmmaghi ka rèng towana sampèyan 100 jhughân. Bânnè 100 èbâghi tello' pas ollè 30, bânnè. Tapè 100 nèka sampèyan 100, karna bi ghairi an yanqusa ajra fa'ilih. Rèng seppona sampèyan padâ mèlo 100, karna tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Setiap ana' ca-maca ka rèng towa nèka ta' osa khosos, akhili dhibi'. Mangkèn Bapak Haji Dahlan nèka ngaholè sèbu arèna Bapak Siddiq atau Ustadz Siddiq aslina. Rèng seppona sampèyan ta' èkhosos, jhâ' acarana Pak Dahlan mangkèn. Kèng makè ta' èkhosos rèng seppona sampèyan, karna sampèyan ghellâ' jhughân maca, rèng seppona sampèyan sè è lem kobhur padâ èsapora dusana. Kajâ sè amin, iyâ. Dhâddhi mon èkèr-pèkkèr, Ka', malem mangkèn nèka sè palèng ontong ghulâ bân sampèyan nèka. Ontongan bân Pak Dahlan ghulâ bân sampèyan mangkèn. Ta' osa ngonjhâng terop. Ta' ènggi, ta' osa ngonjhâng kameramen. Ta' osa aghâbây berkat. Ta' osa atana, ta' osa marabu kèyaè. Sampèyan èsapora dusana karna ngajhi, rèng seppona sampèyan èsapora polana sampèyan ghellâ' ca-maca bhârâng bhâghus. Mangkana sampèyan ta' osa nangghâ' pangajiyân, lantar ka pangajiyânna tatangghâ bhâi. Jhâ' rèng ta' amodal ghânjhârânna padâ. Tokang beca' èbelli ket nyaghi, Ka', dhi kanto mon ka bârâ' jâ bârâmpa? Èjâwâb bi' tokang beca', "5.000, Lè'." "2.000 ra, Ka'." "Yâ rogi mon 2.000 sè ngèngkala, Lè'." "Yâ wis, pala ta' ellem adhârâ'â." Tokang beca' mèkkèr, "Yâ tèmbhâng ta' ollè sakalè mèkkèr 2.000." "Yâ la ongghâ lo' papa 2.000." Kapan ongghâ pas yondher sè lal-kellar, èpasanta' jâ' sè nompa', "Ambu, Ka', ambu, ambu." "Arapa, Lè'?" "Ella, Ka', jhâ' pas ghâncang dâ' iyâ, arè mon sampè' dâggi' ta' antem matè, Ka', engko' èko." Nyambit tokang beca', "Yâ, jhâ' 2.000 mènta salamet kakè èko." Maksodda napa? 2.000 majâr, Ka', èpatè'ana. Napa-napa polè nga' sampèyan sala ta' majâr ollè berkat ghi' ollè sapora dusa. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Nèka saèna kabhâghusân. Mon Pak Haji Dahlan bân kalowargana èsapora dusana, nèka ta' cokop 20 juta mangkèn nèka. Wajar. Mon Ustadz Siddiq èsapora dusana, patot nèka lesso lakona nèka. Èngghi napa èngghi? Lesso. Amodal. Kaulâ bi' sampèyan jhâ' ta' amodal, kanto kèntara model. Kèng-sakèng dhâri bhâghussa pangajiân, sadhâjâ èsapora dusana. Amin, Allahumma. Sadhâjâ ghânjhârân sè èparèngaghi ka ajunan, mandhâr bi' Allah ghânjhârânna èpadâpa'a ka Ustadz Siddiq. Amin. Bân pastè ghânjhârân sè èsadhekkaaghi nèka dhâddhi tabungan amalla Bapak Haji Dahlan sampè' ka alam barzah. Amin. Bân samoghâ kaulâ ajunan sareng Allah ketika èparèngè arta, dhâri arta ka'dinto jhughân bisa èinfakaghi, sehingga kaulâ ajunan padâ andi' tabungan amal. Mangkana orèng soghi nèka ca'èpon ulama, bânnè ètengghu bârâmpa tabunganna pèssèna è bank, bânnè ètengghu bârâmpa ghâjina bân bulân, tapè bârâmpa bânnya' orèng nèka asodâko. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan ta' osa ngabâs tatangghâ, pèkkèr, engko' rè soghi apa enjâ'? Bânnya' napa enten sadhekka kaulâ bi' sampèyan? Mon sampèyan bânnya' asadhekka, berarti sampèyan orèng soghi, karna ka'dinto sèdhing sampèyan sè bhâkal èghibâ ka akhèrat. Kèng mon ta' ahli sodâko, mangkèn-mangkèn sampèyan pèssèna milyaran, aslina sampèyan mèskèn. Karna ketika kaulâ bân sampèyan matè, pèssè nèka ta' èghibâ, na' poto sè arebbhu', kaulâ bân sampèyan kasta ta' andi' amal. Mangkana orèng matè è alam kobhur nèka ketika odi', nèka ta' sadhekka, matè. Ca'èpon Al-Qur'an kadhi napa? Oca'na orèng matè è alam kobhur, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akum minas shalihin." Ya Allah, kaulâ jhâ' ta' matèya haram dhunnya èbâghiyâ masjid kabbhi. Billahi kaulâ jhâ' sakèya ta' dhuli matè, arta èbâ ka madrasah. Billahi kaulâ jhâ' ta' dhuli matè, tatangghâ èonjhânga èberri'na pèssè kabbhi. Bâri' dâ' emma. Dhâddhi mangkèn mon ghi' bâdâ kasempadhân mandhâr bi' Allah sakonè'-sakonè', ta' osa bânnya' ka' sadhekka nèka, ghi. Ta' osa, karna al-mu'ta bi qadril mu'ti, ca'èpon Nabi Sulaiman. Orèng aberri' nèka èokor ka kamampowanna orèng sè aberri'. Ta' osa aberri' kabbhi. Sampèyan ka masjid, nyombhâng 2.000 bhâi. Ta' napa 2.000, Ka'. Karna èokor ka kamampowan. Bâdâ menteri nyombhâng ka masjid 10 juta, sampèyan nyombhâng nèng 2.000. Kamma bânnya'? Bânnya'an 10 juta mon pèssèna. Ghânjhârânna bisa saja bânnya'an sè 2.000. Anapa? Sampèyan nyombhâng 2.000. Iyâ, sangkarè 2.000, andi' pèssè 4.000 kabbhina. Dhâddhi, mon andi' pèssè 4.000, èbâghi 2.000, kan saparo artana sè èbâghi, ta' ènggi? Sementara sè nyombhâng 10 juta, pèssèna karè 3 M. Onèng 3 M sampèyan? Mon kabelli cendhul ngambâng kabbhi ka Lomaèr, Ka', didinna'. Dhâddhi 2.000 bân 10 juta, bânnya'an 2.000 ghânjhârânna. Anapa? Èokor ka kamampowan. Mangkana sampèyan mon nyombhâng ka masjid, jhâ' nya'-bânnya', 2.000 bhâi ghu' lagghu'. La ghâbây dalil dhi' ghulâ jâ. Ngèbâ, ya' ta' dina makè nèng dhiddhi' sè pentèng ikhlas, kowa. Mon ca'na ghulâ enten ta' cocok, dina makè ta' ikhlas sè pentèng bânnya'. Iyâ, mon pas 2.000 kabbhi, bilâ sè marèya mennorna masjid, rowa. Jhâ' 70 juta, nyo. Mandhâr bi' Allah, kaulâ sareng ajunan ketika èparèngè kamampowan untuk berinfak, èparèngè ro'-patoro' sareng Allah masalah arta, arta ka'dinto bisa èsadhekkaaghi dâ' ka bhâlâ tatangghâ, èparèngaghi dâ' para tarètan, sehingga kaulâ sareng ajunan budiyân è akhèrat andi' tabungan amal. Amin, Allahumma. Otabâ kadhi mangkèn, ghânjhârânna pas èkèrèmmaghi dâ' ka sèdhâ. Maka nèka dâpa', Ka', dâpa', ngghi. Mangkèn nèka ghulâ parlo ngabâlâ è man-ka'dimman. Karna mangkèn nèka orèng bânnya' ngoca' bahwa nga' nèka ta' dâpa'. Nèka Bhângkalan, ka bârâ' kanto nè. Ènggi napa ènggi? Tahlil, ta' dâpa'. Bid'ah, mala pas ngoca', "Wa kulla bid'atin dhalalah, wa kulla dhalalatin finnar." Atahlil kadhi nèka nè bid'ah, setiap bid'ah nèka sesat, setiap sesat maso' naraka. Dhâddhi atahlil nga' ghulâ bi' sampèyan naraka. Mon ka kobhurân, syirik. Mangkèn bâdâ sanèka. Akhèrra molodhân ta' endâ', tahlil ta' endâ', naraka kabbhi bi' ghulâ èkoca', torè napa jâ pas naraka kabbhi orèng. Sowarghâ pas èghâdhibi'na ngara. Lega sowarghâ rè, tè. Torè ghibâ ka sowarghâ kabbhi jâ pas kapan ta' padâ tarètan nèko pas èkabâlâ naraka. Ènggi napa ènggi? Ghulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman. Ghulâ toman ètelpon bi' orèng Malaysia, tadân ghulâ ngèssè'è pulsa ka HP-na sampèyan. Maso' ènggi, ètegghu bi' ghulâ HP nèka èssè dhi' ghulâ. Bârâmpa? 50.000. Dâri Malaysia, Ka', 50.000 ka Madhurâ maso', pulsa. Ghulâ bân sampèyan ngèrèm tahlil bhâghellâ' bân Yasin ka kobhurân pas ta' maso'a. Masa' malaèkat pas kala ka pulsa jâ? Mè' pas cè' sarana ghâllu ènggi. Sala pas ghi' èkabâlâ naraka. Atarawi ghulâ bân sampèyan polana 20, bid'ah maso' naraka, polana ta' atarawi bâllu. Abhâjâng sobbhu polana akonot, bid'ah, èkabâlâ naraka. Bi' ghulâ èkabâlâ setiap pangajiân, sè tarawi bâllu nèka bhendher, sè tarawi 20 bhendher, padâ bâdâ hadis, ya. Abhâjâng akonot sampèyan bâdâ hadis, ya. Sè ta' akonot bâdâ hadis, ya. Dhâddhi padâ bhendher, sè ta' bhendher, sè ta' abhâjâng sobbhu rowa, Ka'. Ta' Osa atokar masalah satarètanan, torè tarètan nèka mon karo masalah perbedaan nga' nèka jhâ' sampè' ghâbây permasalahan. Kaulâ bân sampèyan nèka atarètan, bân tarètan nèka ètanya'aghi è kobhurân, "Wa ma ikhwanuka?" Pasèra tarètanna sampèyan? Mon orèng èkapèrraghi kabbhi, sèra ghu andi' tarètan è kobhurân budiyân. Nyapa sè èjâwâbbhâghina ka malaèkat? Èngghi. Dhâddhi torè tatangghâ nèka parapet, masalah kèng ta' padâ pendapat masalah furu'iyah. Ta' ponapa, Ka'. Sè penting masalah usul, masalah pondasi pokok padâ. Syahadat, sholat, zakat, pasa, haji. Kor padâ, jhâ' sa'-kasa'. Kèng mon bâdâ sè ngoca' bhâjâng ta' wajib, enthok-thok cèthagghâ jiyâ. Èngghi. Mon karo masalah tahlil, ta' tahlil ya torè. Kasokanna tahlil, atahlil, Ka'. Sè ta' kasokan, ampon jhâ' atahlil. Kor jhâ' co-koco sè atahlil ma'lè ta' sakè' parasaan ghulâ bi' sampèyan. Sè kasokanna tahlil, atahlil. Sè ta' kasokan, neng è compo'. Sè atahlil molè, berkaddhâ pènta dhâggi'. Kan nyaman mon sanèka. Ta' osa akar-tokar masalah tahlil, ta' tahlil. Ghulâ bi' sampèyan èkoca', "Ka', tahlil bârâmpa, sampèyan mon tarawih bârâmpa?" 20. Sènga' sala, Ka'. Sè bâdâ hadis Siti Aisyah nèka bâllu'. Sampèyan mè' tarawih 20, sènga' budiyân è akhèrat sala. Jâwâb bi' sampèyan, "Dina lè' ko' atarawiyâ 20, pola budiyân è akhèrat sè bhendher bâllu' nyaman engko' ollè soso' 12 kowa." Ta' osa tokar marghâna tarawih, lè'. Èngghi napa èngghi? Islam nèka ta' kodhu padâ, Ka'. Èngghi. Islam ta' kodhu padâ kabbhi masalah furu'. Nèka nè, coba sampèyan tèngalè. Terop nèka mè' leburan apa can sampèyan? Polana ta' padâ bârnana, bâdâ biruna, bâdâ konèngnga, bâdâ bu-abuna. Nè. Nèka polana ta' padâ bârnana, mon padâ ta' lebur. Èngghi. Sanèka Islam nèka èpalaèn cèthak, èpalaèn pamèkkèran, ma'lè ta' padâ. Dhâddhi bânnè kodhu padâ. Sè penting è dâlem bab masalah usul la, masalah bhungkana ghulâ bi' sampèyan sèttong, Pangèranna sèttong, Nabbhina sèttong, sè lèma' ghi' bhuru sèttong, imanna sè mennèm padâ. Mon karo masalah hokom ka bâbâ, masalah furu' cabângnga ta' padâ, biyasa, Ka', bânnè karo mangkèn. Ghârighi' nè, lebur ta' lebur nèka? Padâ napa ta' padâ nèka? Ta' padâ. Nèka justru gara-gara ta' padâ ghârighi' nèka fungsina ghântheng. Toman mèkkèr mon pas èro padâ, mon pas lèma' nèka pol-empol kabbhi èssèna. Èghibâi napa? Ngakan ta' ollè bânnya', ollèna nasè'. Ghu-negghu ta' kèra sekken, jhâ' dâ'-pandâ'ân. Akhèrra bi' Allah èpata' padâ. Kapan ta' padâ nèka? Napa sè ta' ètegghu bi' sè lèma' nèka? Èngghi napa èngghi? Bâdâ pol-empol, dâ'-pandâ', kèng lempo. Apa ghunana cè' pandâ' ghâllu? Negghu ta' sekken. Boh, nèka makè dâ'-pandâ' nèka molja. Untuk apa? Untuk kèyaè. Kemma jeddhik, ka bârâ' kèyaè. Nèka makè lanjhâng jhâ' bâgi ka kèyaè. Kemma jeddhik, ka bârâ' kèyaè mah ghâdhâ. Ta' èpongka' cèthak ka bi' kèyaè. Èngghi. Nèka, adudu sakanca'an. Nèka kèyaè, nèka kanca ollè nèka. Èngghi. Nèka, noddu ta' bisa. Èngghi. Untuk napa? Bo, nèka makè noddu ta' bisa. Sè partama, kèthèk-cèthèk. Mon dâ' sè tengnga ta' bisa amonyè. Nomer duwâ', kancana sè noddu rèya. Sè noddu nèka rèng soghi, Ka'. Mon noddu kan rèng soghi. Mon rèng mèskèn kan ta' noddu, ta' parlo, Ka'. Kèng nèka makè soghi, nèka mon ta' èkancaè sè mèskèn nèka, Ka'. Nèka ta' kèra bisa. Nèka makè la bisa noddu, kèng mon adâ' nèkana, aroko' ta' cekka' roko'. Èngghi. Rèng soghi, ta' ollè co-koco bi' sè mèskèn. Mon adâ' sè soghi, masjid ta' kèra marè. Sè mèskèn, jhâ' co-koco bi' sè soghi. Arapa? Mon dâ' sè mèskèn, kobhurrâ ta' kèra dâlem. Sapa sè ngalèya? Ajâm sè ngalèyaghi. Dimma bâdâ rèng soghi ngalè kobhurân? Sapa sè ngosonga mayyit mon bânnè sè malarat? Pasoghi sampèyan, kèng mon rèng mèskèn nèka co-koco, haram romana ta' kèra andi' roma maghi soghi. Sapa sè abângona mon bânnè sè malarat? Dimma bâdâ rèng soghi pas ngarkar lulu? Èngghi, sè soghi bâdâ fungsina, sè malarat bâdâ fungsina. La, ketika apolong duwâ' makè roko' cekka' sè malem, Ka'. Èngghi. Jelas èngghi? Paham? Bâdâ fungsina kabbhi. Nèka, untuk napa? Du-noddu ta' bisa, mènthèk-cèthèk ta' bisa. Nèka kennengnganna sello', Ka'. Èngghi, kennengnganna sello'. Manès mon teppa'na nèka. Paraban nèka. Mon èteppa'na sello', sello' nèka bâ' kanto kan ghândheng ta' èngghi. Mon sè bâ' tengnga sello' ta' lebur, ètemmo jhâ' kèng rajâ ghâllu ta' èsalèt. Sabâna bâ' tonju', jhung ta' leburan. Enga' rèng binè', sello' bâ' tonju'. Ngarapa mon rèng binè' bâ' tonju'? Mon noddu lè' ka tèla', lè' ka tèmor, lè'. Masa lakè bâ' kanto? Bân bâ' kanto sello' wah ghândheng. Sè kènè' nèka. Aslina mon sello', mon dâlem syariat sè sonnat nèka. Tapè kan kabiyasaan ghulâ bi' sampèyan tonju' manès ta' èngghi. Sè kènè' nèka. Du-noddu ta' bisa. Thèk-cèthèk ta' bisa nèka. Sello', èngghi ta' biyasa ghulâ bi' sampèyan. Napa fungsina? Bâdâ, Ka'. Èlong rowa. Apa jhâ' bâri' pol-empol kurbang, Ka'? Ketika lèma' nèka kabbhi dengan fungsi yang berbeda, begitulah orang Islam. Bhidhâ pendapat nèka bânnè coma mangkèn. Imam Syafi'i dengan Imam Malik ghuruna ta' padâ pendapatta, Ka'. Èngghi napa èngghi? Imam Malik adhâbu, aodu nyeddhing ka rèng binè' ta' bhâtal. Imam Syafi'i, aodu nyeddhing ka rèng binè' bhâtal. Lah, ayatta sèttong, "Au lamastumun nisa." Nèka ayatta. Ca'èpon Imam Syafi'i, mon andi' odu nyeddhing ka rèng binè' bhâtal polana bâdâ ayatta. Ca'èpon Imam Malik ta' bhâtal. Arapa? Polana Kanjeng Nabi sèttong bâkto nèka andi' odu, neddhâ' sokona rajina pas abhâjâng ta' aodu polè, berarti nyeddhing ka rèng binè' ta' bhâtal. Jhâ' sakèng bhâtal Kanjeng Nabi aodu. Ca'èpon Imam Syafi'i, oh, laèn. Kanjeng Nabi sè neddhâ' sokona rajina nèka bisa saja asandalan. Dhâddhi mon asandalan makè neddhâ' soko kan ta' nyeddhing. Ca'èpon Imam Malik, bânnya' sèttong bâkto polè bâ'na koro ngeddhâ' soko. Nyèyom rajina, pas abhâjâng asar. Masa' mon nyèyom ngangghuy sandal? Ca'èpon Imam Syafi'i, oh, nèka keistimewaan Kanjeng Nabi, ommatta ta' mèlo. Dhâddhi Kanjeng Nabi ta' bhâtal, kèng mon sè laèn bhâtal. Akadhi hokomma Kanjeng Nabi ollè arajâ lebbi dimpa', kèng mon ommatta ta' ollè arajâ dimpa'. Pagghun ta' padâ hokomma. Imam Syafi'i adhâbu, "Setiap kotoran hewan najis. Ajâm atamanco'." Sapora, sapora, acarèta nèka, carèta hokom, ghi. Ajâm tamanco', kadhi napa? Najis. Mè' bisa tamanco' ngajâm nèka al-mustaqdzar, parkara sè èkabâji'i sacara tabi'at manossa. Imam Malik adhâbu, tamanco' nèka tabi' parkara sè noro'. Iyâ, mon parkara sè noro', apa ca'na sè ètoro'? Mon tamanco' sè èkennèng kakan, maka makè tamanco' soccè. Kèng mon dâri kocèng, kocèng ta' èkennèng kakan, tamanco', bânnè tamanco' ding kocèng. Èngghi pon la kassa' pon. Nèka hokomma najis. Sapè, calathongnga sapè. Soccè, ca'èpon Imam Malik. Anapa? Polana sapèna èkennèng kakan. Ajâm, mon èkennèng kakan, padâ makè tamanco'. Dhâddhi ghu'-lagghu' nèka mon tellor la tadâ', ajâmma tadâ', bâri' tamanco', iyâ tamanco' dhâddhâr. Lah, ketika pendapat kadhi nèka ta' padâ nèka justru perbedaan nèka dhâddhi rahmat, dhâddhi saè ghulâ bân sampèyan. Mè' èpangghi, torè, buktèyaghi, Ka'. Ghulâ bân sampèyan Imam Syafi'i nèka apendapat bahwa setiap tamanco', sekalipun dari perkara èkennèng dhâ'âr, najis, ta' èngghi? Ghulâ bân sampèyan apendapat tamanco' ngajâm, najis. Tamanco' sapè, najis. Calathong, ghi. Ding sapè nèka najis. Padahal ghulâ bân sampèyan secara ta' sadar è dâlem bab masalah sè laèn, nèka noro' Imam Malik bahwasanya tamanco' nèka najis, soccè dâri sè èkennèng kakan. Contona, orèng lobu' nèka mon amassa' jhuko' bhândheng, taèna bhândheng nèka ta' èbuwâng ghâllu. Èngghi. Mon noro' Imam Syafi'i najis nèka, Ka'. Najis. Karena Imam Syafi'i sè adhâbu èma'fu, mon jhuko' nèka rajâna padâ bân ghârighi', mon bhândheng nèka dhu lengngen, Ka'. Èngghi. Dhâddhi, mon noro' Imam Syafi'i sampèyan dâlem bab masalah bhândheng, cakalan, najis kabbhi sampèyan. Pas aghurèng bhândheng, èsabâ' ka bâjâna, najis. Èangka' jhuko'na, bâjâna najis, jhuko'na najis. Terros, bâjâna pas èsèlènè aèng, massa' sarimi, najis kèya. Sarimina èbâ' ka langghâr, pas èsèlèn kabbhi ghâbây kowa, najis kabbhi sè langghâr, Ka'. Tapè ontong Imam Malik adhâbu tamanco' dâri sè èkennèng dhâ'âr nèka soccè, ghulâ bân sampèyan andi' hokom sè bisa atoro'. Bahkan, bâdâ 14 ulama dâri santrèna Imam Syafi'i nèka noro' pendapatta Imam Malik, salah satunya Ibnu Jarir, Ibnu Khuzaimah, Ibnu Hazm, Ustukhri, Ibnu Hajar, anyata'aghi bahwa setiap kotoran dâri hewan sè èkennèng kakan nèka soccè. Dhâddhi tamanco' bhândheng nèka soccè. Ontongnga bâdâ Imam Malik sè apendapat, ghulâ bân sampèyan ngakan bhândheng ta' osa buwâng tamanco' nèka ghulâ bi' sampèyan bisa èdhâ'âr kalabân kabâdâ'ân soccè. Amin, Allahumma. Jelas, èngghi? Dhâddhi, satarètan nèka jhâ' sapèsa karo marghâna pendapat ta' padâ, tèngghâl makè ta' padâ, pagghun tarètan. Jhâ' sampè' tarètan nèka èporop kalabân ponapa bisaos. Ghulâ bân sampèyan ta' bisa apèsa kalabân tanpa tarètan bân tatangghâ. Jelas, èngghi? Ta' padâ, kodhu ta' padâ la kèra, Ka'. Mon padâ kabbhi ta' osa bâdâ rapat kapala dhisa, ro. Ta' osa bâdâ musyawarah, ro, masjid mon pas padâ. Ca'na kakè dâ' remma lè' pang-pang bâ' bun dimma, bâ' bun lao', ca'na kakè lao', lao', lao'. Iyâ ta' osa akompol mon la padâ molè, boy. Justru karena bâdâ sè bhidhâ pendapat, ca'na engko' è lao', ca'na kakè iyâ è tèmor, Ka'. Mon è tèmor kan semma'an ka embong, mon è la' nyaman ketika ta' padâ, akhèrra apolong samporna. Jelas ta' jelas? Paham, èngghi? Dhâddhi, masalah orèng abahas ta' dâpa' ka kobhurân nèka, sèra sè adhâbu ta' dâpa', sèra asaos sè adhâbu ta' dâpa', pola ta' kasokan èyatorè. Kèng ghulâ bi' sampèyan bhunten, karna sadhâjâ pamaosan ka'dinto dâpa'. Anapa sabâb? Pendapat sè adhâbu ta' dâpa' nèka bânnè coma mangkèn, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Dhimèn, ada salah satu ulama namanya Sultanul Aulia, Asy-Syaikh Izzuddin Ibnu Abdissalam. Beliau ini adalah rujukan para ulama di masanya. Tadâ' kèyaè sè lebbi alim dâri Syekh Izzuddin bâkto panèka. Syekh Izzuddin nèka ijtihad. Setiap ghânjhârân èkèrèmmaghi ka kobhurân nèka ta' dâpa', ca'èpon. Akhèrra Syekh Izzuddin ka'dinto sèdhâ. Ngghi. Syekh Izzuddin wafat. Sè apendapat ghânjhârân ta' bisa èkèrèm ka kobhurân nè. Ketika Syekh Izzuddin nèka wafat, Al-Imam Qurtubi nèka asarèn pas amèmpè. È lem mèmpèna èdâtengngè bi' Syekh Izzuddin. Pas adhâbu Syekh Izzuddin, "Imam Qurtubi, ta' langkong padâpa'aghi ka rèng Lobu' èngghi, padâpa'aghi ka rèng Lomaèr, padâpa'aghi ka rèng Madhurâ, padâpa'aghi ka sadhâjâ ommat Islam. Ijtihad kaulâ bahwa ghânjhârân ta' dâpa' èkèrèmmaghi ka kobhurân nèka kalèro. Ternyata setiap ghânjhârân sè èkèrèmmaghi bi' orèng sè odi' ka dân kaulâ dâpa' kabbhi ka lem kobhur. Kabâlâ'aghi ka orèng ghi, ijtihadân kaulâ sala, kaulâ lambâ' sè apendapat ghânjhârân ta' dâpa' nèka kalèro." Bi' Imam Qurtubi pendapat ka'dinto pas ètolès è dâlem kètab Tadzkirah, ma'lè kaulâ bân sampèyan ta' mangmang polè ngèrèm ghânjhârân dâ' ka sè matè nèka dâpa'. Jelas? Ustaz, masa bâdâ sè adhâbu ta' dâpa', pal ta' kasokan tahlil, tèghâl la jhâ' tahlil, sè pentèng sè tahlil jhâ' bâ'-jubâ'aghi, ma'lè ta' sakè' atè kaulâ bi' sampèyan. Ngghi. Jelas? Kaulâ kala' ngoca' è kanto polana tadâ', sè bânnya' nèka Bhângkalan, Ka'. Bhângkalan. Insyaallah kanto tadâ', kaulâ kala' ngabâlâ tako' capo' dâpa' ka kanto. È Bhângkalan nèka bâdâ tello' kecamatan, tahlil ta' endâ', molodhân ta' endâ'. Èngghi. Dhâddhi pokok sampèyan è kanto nèka noro' kèyaè sè è kanto. Kèyaè kanto atahlil, atahlil, Ka'. Gus Dur teman tanya'aghi, "Ya, Gus, orèng ngèrèm Yasin ka kobhurân tahlil apa jâ' dâpa' apa enjâ'?" "Dâpa'." "Mè' ètemmo jâ' dâpa', Gus?" "Yâ, jâ' rèng engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya." Ta' osa ghâbây ngong-bingong, Ka', ngghi. Ta' èngghi. Èngghi napa èngghi? Pas bâdâ sè adhâbu polè. Bid'ah, kalakowan kalèro nèka. Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman. Mon tahlil nèka kalèro, Ka'. Mon tahlil nèka sala. Mon atahlil nèka kalakowan ta' cocok ka Allah. Syaikhona Kholil ta' kèra bâdâ tamoy è Bhângkalan. Kè Hasyim Asy'ari ta' kèra bâdâ orèng nyalasè. Raden Rahmatullah Sunan Ampel ta' kèra bâdâ orèng entar nyalasè. Anapa Syaikhona Kholil mè' bânnya' orèng nyalasè? Waliyullah. Kaulâ bi' sampèyan atè pas senneng terro entara kabbhi. Mè' dhâddhi wali. Lakona Syaikhona Kholil paraddhu ka Allah. Mon lakona Syaikhona Kholil paraddhu ka Allah, makè tahlil nèka paraddhu. Anapa? Syaikhona Kholil sè ngajhâri tahlil è Bhângkalan, rè, Ka'. Jelas? Dhâddhi mon tahlil nèka kalèro, Syaikhona Kholil burung sè wali, yâ, Ka'. Mè' pagghun wali mangkèn. Mè' keramat. Kèng polana lakona bhendher. Berarti makè tahlil nèka bhendher. Sè ngajhâri tahlil è Bhângkalan nèka Syaikhona Kholil. Ngoddi ka Bhângkalan sampèyan. Ta' kèra bu-ambu tamoy. Ghulâ ka Syaikhona Kholil toman kol 1 malem. Terro neng-ennengngan nyalasè è bu nadâ' nèka ta' nemmo kennengngan. Abisân orèng. Dâri Jhâbâ dâteng. Kalowar, èghântè dâri sabis polè. Kalowar, èghântè sabis. "Dari mana, Mas?" "Dari Magelang." "Dari mana, Mas?" "Dari Purworejo." "Dari mana, Mas?" "Dari Magetan." Ta' bu-ambu dâri Jhâbâ, lar-kalèr ka Syaikhona Kholil nyalasè, Ka'. Rèng Bhângkalan dhibi' pas jhuwâl todi' bân peccot è lowar. Buh, saporana tako' bâdâ rèng kanto sè ajhuwâl ngènè. Pas èseltè' kopèng ghulâ, Pak. Jelas èngghi? Pramèla ka'dinto, sènga', jhâ' kaloppaè, Ka'. Jhâ' kaloppaè. Setiap almarhumin almarhumat sè sèdhâ kaulâ ajunan, jhâ' sampè' ta' èkhosos, jhâ' sampè' ta' èdu'aaghi. Karna dhâbuna Kanjeng Nabi, "Yantadhiru da'watan." Orèng matè nèka justru adhânte' sabbhân bâkto dâri orèng sè odi'. Kèng ghulâ bân sampèyan ta' sadar, sibuk kalabân dhunnya sèyang arè sèyang malem. Padahal sè matè atè' dhânte'an. Ketika ampon èparèngè kadhi ka'dinto, maka ahabbu ilaihi minad dunya wa ma fiha. Ketika ghânjhârân èkèrèmmaghi ka orèng sè sèdhâ nèka lebbi bhunga ètèmbhâng dhunnya bân saèssèna. Mandhâr budiyân kaulâ ajunan ketika sèdhâ padâ bâdâ sè adu'aaghi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sajjhâm langkong, Ka'. Hah? Terros. Sampè' kol 12. Sampè' kol 1. Toju' sampè' kol 1 ghi' kowat sampèyan. Oh, iyâ toju' jhâ' aghulân, ghulâ molè iyâ saporana, Ka'. Jhâ' ghulâ ta' istirahat sakalè, Ka'. Rencana ghulâ nèka pangajiân molaè bâri', bâri' saarè. Rencana malemma ghulâ istirahat malem tellasan. Ètelpon dâri Pondhuk Sampang. Èpakon ngèssè'è malemma santrè ta' molè ca'èpon. Apidato ka Sampang, molè dâpa' ka roma malemma ghulâ sekitar pokol 2-an. Ghellâ' pagi, berangkat polè, bâk semmo jhâu ngèmamè compo'. Marèna dhuhur, pangajiân è Mekkasân ghi' bhuru. Laènna kabbhi atellas, ghulâ ta' atellas, Ka'. Pas ka' kanto, dâpa' ka compo', dâpa' ghulâ napa dhâggi', ta' èpangghi. Lagghu ghi' lagghu berangkat polè ka Nongkèsan. Bân arè, berangkat ghi' lagghu molè tengnga malem. Mon pas sanèka tho' lagghu, ana' ghulâ ta' andi' alè', Ka', èngghi. Mapan toronna, pas terros, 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 èko. Iyâ, mon sè è bâbâ terros. Mon sè è attas nyangghu ta' ngabuk ngararè. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Saporana sampèyan ghâjâ, Ka', ghi. Kèng ngaposè sampèyan lè ta' ngantok, Ka', èngghi. Pon. Nanti, ca'èpon Kanjeng Nabi, Akan ada zaman è ka'dimma manossa nèka yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah. Lebur ka dhunnya, loppa ka akhèrat. Yuhibbunal mala wa yansaunal hisab. Lebur ka arta bân ka pèssè, loppa jhâ' bhâkal èbitong. Yuhibbunal kubur, yuhibbunal qusur wa yansaunal kubur. Lebur ka roma, tapè loppa dâ' ka kobhurân, jhâ' bhâkal dhâddhiyâ roma sè bhâkal abit. Yuhibbunal makhluk wa yansaunal khaliq. Lebur ka makhluk, ngobu ajâm, ngobu sapè, ngobu mano', lebur. Kol 7 mano' la mandi tello kalè, kapan kol 9 pas ghântengan mano' bân orèngnga. Bânnè ta'. Sapora, sapora ta' langkong, padâ ngobu mano', sapora. Atau kok payah mbak dâggi' bi' sampèyan. Bhunten kèng ghâjâ-ghâjâ. Bânnè ta' ollè ngobu mano', tapè jhâ' sampè' mano' nèka maloppa ka Allah. Dhâddhi mandi'i mano' ghi' lagghu, pola marèn pas audu bhâjâng duha ghâllu ka'èngghi. Ma'lè padâ ghântheng, orèngnga ghântheng, mano' jhâ' sampè' gara-gara makhluk loppa ka Allah. Sè nomer lèma', sè terakhir, yuhibbunal ma'siyah wa yansaunat taubah. Lebur alako dhusa. Kèng sè atobhât kaloppaè campo' matè. Mandhâr kaulâ ajunan salameddhâ. Amin. Allahumma. Saka'dinto sè bisa èsombhângaghi, bhunten kaulâ madâpa' sè terakhir, Ustadz Siddiq, nèka sadhâjâ dhusana ampon èsapora mangkèn. Amin. Anapa sabâb? Bânnè ca'èpon ghulâ. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ummati ummatun marhumah, tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya." Makè la padâ bân ghunong dhusana rèng matè, kèng mon bi' sè odi' èdu'aaghi padâ bân nèka, ca'èpon Kanjeng Nabi, sadhâjâ dhusana èsapora. Ustadz Siddiq, mangkèn sadhâjâ dhusana èsapora. Rèng seppona ajunan sè sèdhâ, makè ta' èkhosos, dhusana padâ èsapora. Ajunan sè hadir, dhusana èsapora. Anapa? Polana ajunan nèka ngajhi. Orèng mon ngajhi nèka kapan marè dhâggi', "Qumu maghfuran lakum, molè, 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 dhusana èsapora." Malaèkat mator, "Jhâ' sapora kabbhi, Pangèran. Sè hadir bânnè kèng niyat ngajhi, yâ. Bâdâ bu'-embu' kèng penasaran polana koca' Tathulil Yasin cè' ghântengnga èko." Maka niyat tanapa'a saos sampèyan kor la hadir ka kanto sadhâjâ èsapora. Amin. Sehingga mandhâr kasaèan ka'dinto bânnè coma è dhunnya, sampè' ka akhèrat pagghun saè. Amin. Allahumma. Manabi bâdâ sala, bâdâ sè èpadâpa', mornè kasalahan ombâr dâri kabudhuwân bân kaèndhângan bhâdhân kaulâ, terutama dâ' para ghuru nyo'on palerressaghi bân nyo'on sapora'aghi. Manabi bâdâ sè bhendher dâri sè èpadâpa', asli ka'dinto fadl dâri Allah. Sapora'aghi ka'ghi, tako' bâdâ bhâsa sè èangghep kasar, ta' parjhughâ, ta' pantes otabâ kalèro. Bu', sapora'aghi, Bu', ghi. Mandhâr bi' Allah lanjhâng omor, bân tapagghi neng kasempatan sè laèn. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.